عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أري جماعة جوبي يوم أكيد هكي أري لنكمل فيديو هندي سبي ودول كونغول دين الإسلام. أري نوم كو أستاذ ميدن شيخ ميدن أستاذ سليمان جلو حفظه الله وني إن ودندي كونغول. أري إن توراما أري إتاغول أري قولي تركني إن شاء الله كلا ما بوجي كفامو دين إمولو أري موضوع أري بما كان إن دو إن كومو جلك فوق دو إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أري كدي سيني بوم بباو به يا بسينو يسقى بباتو يسقى أنا سيني إن شاء الله أري كدي في فانا بأريستر بين تليفون جديد أري بودي أري أور لين أرى وعلى ريزو فيه تا perturbation wadu kay yewtere adi be sena de be hebe tabe atto ka safeji yeso juga jama on kadi yobe fadonir yeso no be seno dino fino place di bawoji din kadi hetto barakallahu fik. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الصلاة إماد الدين وبرهان صدق الإيمان ونور المؤمن في الدنيا والآخرة. أحمده وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، مستمعي الأفاضل، حضور الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنسأل الله جل وعلا أن يبارك لنا في جلستنا هذه وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. فموضوع لقائنا في هذه الأنسية المباركة وفي هذا المكان المبارك بمشيئة الله سيدور حول صلاة الجماعة. نظرا لأهمية هذا الموضوع في كل مكان وفي كل زمان، ولا سيما في هذه الأيام، سيذلنا بعد أيام قليلة ضيف كريم وهو رمضان المبارك. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala de venir notre assise et qu'il fasse de nous des musulmans sincères. Aujourd'hui, l'objet de notre conférence tourne autour d'un sujet très important qui est la prière en communauté, la prière en groupe, autrement dit. Et surtout que prochainement, dans les jours à venir, nous allons recevoir un étranger qui est très honorable, qui est très important, à savoir le jeune. wiɗen yettore nden fof tabitani Allah tabaraka wa taala oɗo nemin ɗo kala ko nemina haray
mi seediti heɗitiɗon wonde reweteɗo wo ala e gonga si wona kanko subhanahu wa ta'ala. mi seediti kadi wondema annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallama ko jiyaɗo allah wona kanko woni allah, ko rewo wona reweteɗo, ko nelaɗo allah tedduɗo ɗofteteɗo mo yeddatake. allahu on nelidimo e peewal ngal e diina gonga ha kam fiyo feññinka kala diinaji ɗin, haysi tawi añi sirkoɓen. sey fawzani ɓe maaki wiigol arsalahu bilhuda, ɓe maaki kamɓe sey fawzani hafidahullah. alhuda huwa alilmu nafi'u wa dinu lhaq wa huwa alamalu salihu. ɓe ngeli ɓeeɗo allahu no yaajini fondoji ɗin haray no gasa en ɓeyditike ɗo minen famde ɗo ko wondude peewal ngal e diina gonga jaka wo peewal ngal ko gandal nafowal ngal. diina gonga hakan ko golle moƴƴe ɗe. naam. Alors après avoir prononcé et conféré tous les louanges à Allah subhanahu wa ta'ala, nous attestons ensemble que il n'y a nulle divinité que Allah subhanahu wa ta'ala dans la sincérité, et qu'il a envoyé le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, pour donner le message de Dieu tabaraka wa ta'ala, pour que l'islam soit transmis à tout un chacun de nous. Et que Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, à travers les érudits qui nous ont enseignés, ils ont fait juste une explication par rapport à la connaissance et au travail en islam. Et que la connaissance de l'islam repose sur le travail sincère. Que sans la connaissance, on ne peut pas travailler en islam. mino yamira hoore an yamira on onon siɓɓe an tedduɓe ɓaawa nde mi salmini on salminago islam. kulol allah fi sirri wal alan, haray kulol allah ngol karamokoɓe wi ko wasiyatul awwalina wal akhirin. yoga e karamokoɓe wi attaqwa hiya misanu tafaduli bayna al ibadi في الدنيا والآخرة. وقال بعضهم أي بعض العلماء التقوى خير زاد للعبد إلى الله. كل الله نقول كان بوري مؤيد كلا كقول هنا يوبو يا دقول كالله ودينون الله تبارك وتعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إذن التقوى هي وصية الأولين والآخرين. Il nous conseille et il nous donne ces instructions sincères, qui sont des instructions des premiers messagers jusqu'au dernier messager Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, qui est quoi? La piété. La piété qu'on appelle en arabe at-taqwa. Que c'est seule la piété qui peut donner la lumière à un musulman, qui peut faire que toutes les œuvres de musulmans soit accepté chez Allah subhanahu wa ta'ala. haray toɓɓere nde jogorɗen hiroyudirde nden ma yewtirde nden ko fi nde ɗo julde jama. eɗen geeli sikke wo ala en fof ko en faljoɓe. kullu bni adama khata wa khayrul khata'ina at-tawwabun. kono woɓɓe ɓen kadi no ɓuroyi tawoɓe ko yi julde jama no hitti wo ko e suumaye. heɗoɗen hande mawdu on taw no mari calɗi tati. saldu aranoro ɗum ko yewtugol fi dalilaji julde jama nden e himme julde jama nden. salluɗimmoro ɗum kambaji ko woni e neɗɗo mo juulata, mo woodani neɗɗo mo juulata julde jama. sallu si waɓu toon yaajanoyi en tammoro ndun haray ko welo welo, ko woodani kadi yimɓe tawɓe hitande nden fof
ɓe juulay kamɓe na ɓe julɓe suumaye ko ɓe julɓe hitande fuu bal ko ɓe julɓe gurdan ɗan maɓɓe ɗan fuu haray ko ni e toɓɓe ɗen kilasori ka bindi ɗi seenorɗe nam. Il parle toujours de l'objet de notre conférence qui tourne autour de la prière et que la prière repose sur 3 points essentiels. Le premier point tourne autour de la connaissance de la prière réellement. C'est quoi la prière? Quelle est l'importance de la prière? Et deuxièmement, celui qui n'accomplit pas la prière ou qui ne l'accomplit pas régulièrement ou normalement, quelle est la conséquence? Quelle est la sanction qui l'attend? Et troisièmement, nous avons aussi l'importance et l'intérêt et les récompenses de celui qui accomplit très bien la prière. Ce sont ces 3 points-là qu'il va développer, Inch'Allah, si le temps nous permet. إن التهاون بصلاة الجماعة والتكاسل عنها من صفات المنافقين. قال تعالى في كتابه المبين: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. تبتينو hoynugol fi'ake julde jamaanden no jeeya ɗum angar yahugol waɗi si fof warrino warruɗa non hara julde jama laataki si an a yahaali koye a kontu fof mana on ko tultuɓe e amugol ga e yaagol ka julde jama ɓe wi o ɗum no jeeya e sifaji naafigiɓe ɓen waɗi jomirawo subahanahu wa taala o holli ka deftere makko ɓangude ñinne julde nden hada fi l amri yaqtadi l wujub si allah yamiri ɗum ko ɗaɓɓata ko waɗɗagol wa atu zaka itte zakka on ɗoɗo kadi ko fi l amri yaqtadi l wujub o holli kanko subhanahu wa taala fi akhiri l aya warka'u ma'a raki'in warka'u ma'a raki'in idan juulide ay sallu ma'a al musallin karama ko ɓe firoɓen hino seno firana en oɗo aya. Naam. Donc Allah subhanahu wa ta'ala nous enseigne dans le Saint-Coran, comme il l'a cité, il dit, il nous ordonne d'accomplir la prière, de donner l'aumône sacrée, c'est-à-dire les sacrifices, et de prier en communauté. Donc celui qui ne le fait pas, c'est-à-dire la prière en communauté, il peut être compté parmi les incrédules, parmi les incroyants. Donc le fait de ne pas accomplir la prière en communauté, ça peut affaiblir, n'est-ce pas, la prière entre les musulmans. Parce que si une seule personne ou 2 personnes négligent et que les autres font la même chose, on n'aura plus la prière en communauté. وهذه الآية الكريمة نص في وجوب الصلاة مع الجماعة والمشاركة للمصلين في صلاتهم ولو كان المقصود إقامتها فقط لم تظهر مناسبة واضحة في ختم الآية بقوله سبحانه واركعوا مع الراكعين لكونه قد أمر بإقامتها في أول الآية. firoɓen ɓe maki oɗo aya ko ƴiyal nas si wiyama nassu ko ƴiyal yewtere e waɗɗagol julde jama nden haray sey fawzani kadi ko ɗum ɓe maki lawla anna salata aljamaa farida la fa'idata fi bina'i almasajid kullu wahidin yusalli fi ma'malihi aw fi matjarihi aw fi baytihi walakin فوائد بناء المساجد صلاة الجماعة سي فوزاني بيوي سن جلد جماعة ناكو وقتي أنتم نفوري على ما هو الجولي ددن إنه نفود مارك جولي هاي سأدرنا ناي چتل دوالتا وناكا دا تچل ونا لي فيلو ونتا الله نتدني بنوال هاي سأدرنا والا سود درنا مؤنا ها مؤي andi ɗo taw suudu ko feere nafoore suudu ndun ko ɗum ɗaɓɓa hina yani ko maadi ndin tum joni noon
si hawri mo kala juuli ka suudu mum Abdullah ibn Mas'ud yewta en ko honɗum haray nelaɗo ɓangine telen ɗum ɗo ɓe wi o haray julde jama ɗon ko nde ko waajib kafidugol e juuloɓen ka julde maɓɓe sinno tawi no laatike fandare nden ko ñinnugol julde nden tun feeñata no hawrodirande ka sakkitode aya juulide e juuloɓen fi hon ɗum fi joomirawo subhanahu wa taala gomɗi o yamiri ñinnugol julde nden fi awwali ala watke wayi ko yamiroje wa aqimu sala ñinne julde nde joni si tawno julde jamano wajibi o wenna tun wa atu zaka feƴƴa kono wigol mo kanko subhanahu wa taala warka'u ma arraki'in ɓawo nde o daali wa aqimu sala holli ko yamiroje ɗiɗi juule ka faala ɗon o woye juuli ɗon e juuloɓe ɓen ɓe holloya en compte kadi fil masajidi wona woɓɓe hino waɗiɗa tun gatoy e terasi hoy no ɗaɓɓa client kono yilta yimɓe ɓen ka juuliden ay ka juuluɗa ho Allah jaɓe ko an woni sar inde ka ko jomirawo sarinoɓe taw ka dina ko ɗiɗo pet almusharri'u lawwal huwa Allah walmusharri'u thani huwa annabiyu sallallahu alih wa sallam la thalitha lahuma heddiɓe karamo koɓe e teddude mo koɓe ɓangin sariyaji ɗeɗoɗi nam donc il explique que le verset qui vient de lire ressort deux éléments essentiels. Surtout, au début, nous avons l'instruction à accomplir la prière, ce qui donne à la prière un caractère d'obligation. Et à la fin du verset, Allah subhanahu wa ta'ala nous instruit également d'accomplir cette prière-là ensemble, en communauté. Donc, selon les érudits qui viennent d'expliquer, que la prière en communauté est faite pour que vraiment les musulmans se rencontrent et prient ensemble, mais où? Dans la mosquée. Donc, n'eût été l'importance de la prière ensemble en communauté, on n'aurait pas construit les mosquées. Donc, l'importance de la construction des mosquées, c'est de prier ensemble dans ces mosquées-là. Donc voilà l'importance qu'il a restituée dans le verset. وقال تعالى في آية أخرى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وكيف يعرف الناس محافظة العبد عليها على الصلاة وتعظيمه لها أي للصلاة وقد تخلف عن أدائها مع إخوانه المسلمين وتهاون بشأنها هري جومراو سبحانه وتعالى كدي هولي آيغو يعني جون كو دليلاجي دي وندن أدودة بركي جدني حديثي جدن مها ماكو جي صحابة بين كريبا كارولا ريني دو جولد دن دو كدي كو يميروري فيل أمر يقتضي الوجوب يميرور سيوري الله إن لا دون كلا بتكوا دعون رينه دو جلد دين يعني جلد جوي دين جلد حق دين كلون عربو بيتا التخصيص بعد التعميم يدل على الاهتمام هرتينغول باونde huɓintini ɗum ko hertina ɗon kono tindina himme muɗum tanazzalu lmalaikatu warruhu holli kanko subhanahu wa taala ayago man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala fa inna allaha aduwun lilkafirin. Mikala wa jibrila la shakka huma min almalaika haray hertingol ɓawti wenen kadi ɗe wiya teddugal jama on fof ha hewta ceerno kaari ha hewta alhaji kaari ha hewta muse kaari en rentoye ɓen dey ɓe wattidama e jama on fof ɓe teddinirama ɓe sortama e jama on kadi ɓe teddinirama ɗum na bide a goy sa wi ɗum ko bide a anida e ɗe ayeje ɗe mi jangguiɗa nani goy ɓawa ta fewtinde ko yamirore a hay nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam joni noon rene e dow julɗe ɗen joyi
ko noon kadi e julde hakkundere nden darano ɗon Allah ko on toɗɗini karama ko ɓe wiwo julde nde juuluɗa o ko hakkundere waɗon juuliɗen ɗo futturoɗo akramakumullah ko hakkunde alamsara e geeƴo sen juuloyi geeƴo ko hakkunde futuro e suba sen juuli suba ko hakkunde geeƴe e fana sen juuloyi fana ko hakkunde alansara e suba haalan karama ko ɓen kono wi kam qassamu salawati ala qismain salawatu leyliya o salawatu nahariya o yi karama koɓe ɗo joni andi ɓeeɗa addi tun ko wiyete kon umumi ɓeeɗa no addi joni tafsir ɓe holli wondema ko honɗum buyi jopari ko julde alansara woni julde hakkundere nden kaɓe sendi julɗe ɗe ɓe ɗeɗo ko julɗe ñalormayankoje no makirten e pular meɗen ɗeɗo ko julɗe jemmayankoje tawassatatil salatul asri bayna salatay annahari wa salatay mada alleyl on tuma alansara lombi hakkude julɗe ɗiɗi ñalorma ɗen e julɗe ɗiɗi jemma ɗen ko ɗum waɗi ko état wo ko état Allah yaajini no fondoji karamo ko ɓen yani ɓe feƴƴitike buyi ɓe feƴƴi jaɓen ɗum kadi ɗum no jeeya e diina kan ɓe wi ko honno yimɓe ɓen andirta renugol jiya ɗon e dow julde nden e mawningo mo julde ɗum windata ko ka tinde windata ko ka jiifa dolokke makko windata ko ka balaje ga o gomɗi o tulti ga e tottugol julde nden wondude e siɓɓe makko ɓen e o hoyni fiyake julde wata hawana bi sha'niha o hoyni fiyake julde nden haray ɗen andi ɗo en jarribano ɗo jarribande fewndo corona on ari ɗo wama adraka ma corona on andi yano ɗon ɓa juuliɗo ɗen udditama wano wasi goto men kala ko kaso woni mo yalti tawi jama acci yiidude a yiidata e goto tawi a noti ko tardi fon ɗum no wawi ɓimi no wawi wasiɗa e kaso o yano ka yaasa en andi a andata goɗɗo no nawni a andata goɗɗo no mari welo welo no jibinana bo ma ɗum par ce que mo kala no ka ala ka fotte haray julde jama nden ko nde jomirawo subahana wa taala fijira fi mayre few tultugol julde jama nden ɗum hina moƴƴan ɗum mo siɗɗo e julɗo on naam. Il y a un autre verset qui suit qui parle de l'observation des moments de la prière. Allah subhanahu wa ta'ala nous instruit de prier à l'heure. Et il a précisé, il a généralisé d'abord que on doit le faire pour toutes les 5 prières. Mais précisément, il a dit la prière centrale, disons entre guillemets. La prière centrale a été expliquée par les érudits comme suit. Ils ont divisé les moments de la prière en 2 grandes parties, à savoir la partie qui est faite pendant la journée et l'autre partie qui est faite pendant la nuit. Donc journalière et nocturne. Donc le milieu c'est quoi? Le milieu c'est 16h, 17h. Donc la prière de Asr. La prière de Asr peut être la limite entre ces 2 temps-là. Parce que avant la prière de Asr, c'est la journée, donc il y a le soleil. À partir de l'aube, du subh. Là, jusqu'à 16h, 17h, il y a la lumière pleinement à travers le soleil. Mais à partir de cette heure-là, la lumière commence à s'éteindre jusqu'à 19h. Donc, à partir de 17h, 18h, on rentre dans l'autre cap, c'est-à-dire dans l'autre partie, n'est-ce pas, de la prière qui est faite la nuit. Donc, à partir de Maghrib jusqu'à Subh, ce sont les prières nocturnes, c'est-à-dire les prières qui sont accomplies pendant la nuit. Et l'autre, ce sont les prières qui sont accomplies pendant la journée. Ce qui fait que Allah subhanahu wa ta'ala parle de la prière centrale qui est Salatul Asr. ɓeni kon nanndorta goɗɗo no reeni e hoore julde nde windata ko ka ɗuma o tulti gay tottugol julde nden gondude e siɓɓe makko ɓen mande ala ko anndora si wona sa ari ka juulugol. Alors là aussi, pour mieux observer les moments de la prière,
il faut respecter les heures de la prière dans les mosquées. Sinon, on ne peut pas savoir si tel ou tel a respecté ou pas les moments de la prière, s'il n'y a pas de rencontre à des heures fixes. Alors, je me rappelle encore, dans ses explications, il a parlé de l'importance de la prière en communauté. Il a pris l'exemple du moment de cette pandémie du corona. Il y a un moment où on avait interdit tous les rassemblements, notamment dans les mosquées. Donc on a fermé les mosquées. En ce moment-là, tous les musulmans étaient gênés dans les maisons. Tout le monde était empêché. Et on ressentait le manque de rencontres quotidiennes. Donc chacun ressentait le manquement à travers l'interdiction de cette rencontre-là. Donc, vu l'importance maintenant de la communauté dans la prière, nous avons vu là un exemple très palpable que la prière ensemble peut nous rassembler, peut nous permettre d'échanger des informations sur nos états de santé et autres. Donc voilà l'importance aussi de la prière ensemble. الآية الثالثة في الأدلة لصلاة الجماعة يقول الله سبحانه وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. جومرا سبحانه وتعالى أولوكو بين تكون صلاة الخوف في حالة الحرب ستوي أن لا دون أنينني بجلدن بمعنى دو كسي جلني بجلدن أدرنني بجلدن iyo daro fedde immorde e julɓe ɓen wondude e maɓe fecca jama on ɗiɗi ɓeɗo noon ko yaaɓe haɓugol ayɓe fittindodirɓe e waroɓe ɓe tawata ko addiɓe wona hay neldugol ɓe yagoy annuye maɓɓe ko warogol ɓe fotti ɓe ɗo e ɗo ɓe addanoyay en sino ha no woduno toon yafanteɗo julde jama ko ɓeɗo wonno min baabi awla kono ndaare ɗo ka salatul jamaa o yiyata deftere fiqi ha hay e wotere sinara ɓe ani babu salatul jamaa babu salatil khawf yafe babu salatil khawf yo fedde goo kadi ar ndeya nde juulaali ɓeeɗa kadi arɓe ɓen darodi e nelaaɗo ɓe par ce que ko ɓe safariyankoɓe ko darɗe ɗiɗi ɓe juulata rubaiya hina ndeya fedde tun yo juulude e ayna mo kala no faala heɓde julde jama darde woote ɓen ɗon ara juula ɓe ƴetta aalaji maɓɓe ɗin jogoranji maɓɓe ɗin ekkitoɗen wolugol pular men ngal hara on ɓeɗo o wi ko français ɓoni haalde siko anglais kadi ko anglais siko arabe kadi o wi miɗo janngude arabe on miirton wola ka pular kono enen ko woni wo ko armitugol tun a wawata wiide jogoran a wawata wiide aala a wawata an ko wuuluɗa o ko woɗɗa ko be jilla toon ko tata be goɗɗo nana yoɓe ƴettu jogoranji maɓɓe ɗin aalaji maɓɓe ɗin haɓirɗi maɓɓe ɗin si tawi ɓe juulidi e nelaɗo darde awa yoɓe hootuɓe wona ɓaawo wal tati taifatun ukhra yo ar fedde wonde go'o lam yusal ɓen ɓe juulano ka darde aranere ɓen kadi fal yusallu o lamɗo ko laamul amre fal yusallu maaka ɓen ɗon kadi yo juulidu e ma si tawi ɓen ɗon anne ɓen kadi yo ɓe ƴettu rentorɗi maɓɓe ɗin e aalaji maɓɓe jani a rentorɗi ɗin ko aala hoye toso koykoye ɗum woni hidrahum a siwama asliyata ko konkoronji jani ɗin musidɓe e holli ɗo fa aujaba subhanahu wa taala adaa alsalati fi ljamaati fi hali lharbi wa shiddati lkhawfi fa kayfa bi hali silm allah waɗɗini julde jama nden
Allah waɗɗini tottugol julde nden e jama on e alhaali hare nden e sattugol kulol ngol e musidɓe fa kayfa bi haali silmi ko honno laatori si tawi hare ala yaasi on no deƴƴi hokk no utti a yahay ka faalaɗa ƴetta oto ma moto ma seppa yaha walaw kana ahadun yusamahu fi tarki salati fi jamaa sinno laatinoke gooto no newnani accugol julde jama nden accugol julde nde yaafe e jama on e jama la kana almusaffuna lil aduwi laatoto no saffiniɓe ɓen wonande gañ ayɓe ɓen wonande gaño on ma al aduwi yutlaqu ala aljam'i walmufrad allah tigi wi e qur'an hum l aduwu fahdarhum idan almuhaddaduna bi hujumihi alayhim ɓeɗo hulɓiniraɓe ñosagol gaño on e dow maɓɓe harayno awla ko oɗo ɓurno hamdidude ɓe an yusmaha lahum ko ɓeɗo ɓurno hamdidude ɓe newnante fi tarkil aljamaa falamma lam yaqa dhalik tuma nde wonno ɗum ɗon waɗali falamma lam yaqa dhalika tuma nde wonno ɗum ɗon waɗali ɓen ɗon newnanaka wa ulima anda anna adaa as-salati fi jama'atin min ahammi alwajibati haray anda wondema tottugol julde nden e jama o ɗum ko jeeya ɗum ko ɓuri himmude e waɗɗiɗi ɗin wa annahu la yajuzu li ahadin ittakhallufu an dhalika daganta ko hay e goto tultugol ga e julde jama nden enen worɓe ɓen. Alors ensuite il y a un troisième verset qui rend encore plus obligatoire la prière en communauté, c'est-à-dire le moment de guerre en islam. Au temps du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, quand il y avait la guerre, Allah subhanahu wa ta'ala l'a instruit d'accomplir la prière avec les soldats, eux tous, mais à tour de rôle. Quand les uns prient avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, les autres sont en train d'assurer la garde. Et quand le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam va en prosternation, donc les autres sont en train de garder. Quand il se relève, le groupe qui est avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dans la prière, eux peuvent prendre leur matériel et arsenal pour remplacer les autres qui assurent la garde, afin que ceux-ci-là viennent continuer la prière en communauté avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, pourvu que tout le monde gagne la prière en communauté avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Maintenant, les érudits en tirent maintenant les questions d'intelligence. Ils disent alors, si même dans la guerre, au moment où on expose notre âme à la mort, on nous oblige à assurer la prière en communauté, et pourquoi pas maintenant en temps de paix? Lorsque nous avons tout le temps de vaquer à nos affaires, nous avons la tranquillité du cœur, pourquoi on ne peut pas alors assurer la prière en communauté? Alors que même en temps de guerre, on est obligé de le faire. Donc, ce qui attire notre attention, que Allah subhanahu wa ta'ala nous instruit que la prière en communauté est une obligation sacrée qu'il faut obligatoirement accomplir. hara yonninoren dalilaji ɗin ka alquran ɗe ɗo ayaje tati kono o aya sakkitoro ɗo mo siɓɓe ɗum ɗo no hawni hiɗa juulaɗa wakki aala hiɗa juulaɗa yaha yeeso ɗa yaha ɓaawo hiɗa jamya wiyano wa qumu lillahi qanitin kono kamɓe ɗo taw a juulayɗa wakki goɗɗum ɗa jogii kaafa ɗa jogii dagawal ɗa jogii laañal ɗa jogii finkaari ɗa jogii labbol hiɗa yaha yeeso hiɗa ara ɓaawo hiɗa juulana hoore ma an tun wonde ɗa juulida imamu wonde musidɓe tedduɓe si tawno na Allah yamiri ɗum ɗo wiya no moodi ndu jiiɓolduɗo no ɗuuɗi kono hacha wa kalla ɓe inni awa andama nde tawno ɓeeɗo wiyaka ɓe no moodi onon ɗo ɓaawi ɗon kipiwa ɗum ɗo onon ɗo ko fiino diina kanta o darora aslan onon ɗo ɗum waawi jooto kala yaaɗa e ley lekkun juula ma nde hootuɗon wonde deƴƴiti juulon yiya goɗɗo fos waɗama
hay hunde juuɗidaji no woodi nano e ñaamo noddine on yoyay ɗa ko hadiseje ɗe woni hikkude ɗo haray no wonani en yani ko anini et puis kadi ɓeeɗo jama on kadi holli jama heddi ɗon hiɓe andi julde jama ko julte ɗum waɗi ɗo si ñande go o suumaye ɗo ha heɓa 15 ɗon ñande kan go o suumaye ha 3 4 5 sa wattana lilla an wonnoɗo arde joyi ka damal ɗo ɓe liɓay ma girdi on ko yimɓe ɓen ɗuuɗi kon moyiɗa wo a sikko yaygo jama on irtoya ka leydi adda a sikkata ko ɓeɗo wallahi iidi e suumaye no holli en ala julde par ce que ñande iidi a sikkay taho a sikkay mayɓe ɓen fo yahana e berɗe ɗen fo adda watta ene wurɓe ɓen jaka ɓe fo no ñoofi e ɗi kuruji wa ɓeɗo fopp jaka hari no ɗo ndaare ñande go o suumaye ma jumare aranere suumaye lagine juulete on tuma kala daalowal waɗangal juulete tande nden fof juule quartier ji ɗin fopp kala wimi laawi ɗin fopp juule galleji ɗin tandeji ɗin fopp juule kala ka yaaɗa si hawri salminama an tigi a ngalɗay taw haulai aqamul hujjata ala anfusihim ɓeɗo ñinni hujja e hoore maɓɓe jaka hum yalamuna anna salata aljamaati wajibatum hiɓe andi jaka julde jama wa ko waɗɗi ɗum fil masajidi ko ɗum addi ɓe haray sakkitoren joni ko o ɗo aya won ɗon sakkitorde ka ayaje natanen hadiseje ɗe naam Donc, juste encore pour apporter un peu d'éclaircissement sur la réalité que nous vivons aujourd'hui. Quand on constate la mobilisation de la communauté musulmane au moment du jeûne du Ramadan, on sent alors que vraiment il y a beaucoup de musulmans à travers la mobilisation pour aller à la prière en communauté dans les mosquées. Avant ça, c'est comme si tout ce monde-là n'existait pas. Donc voilà ce qui explique que vraiment nous devons encore être plus motivés à accomplir la prière. Parce que nous sommes informés. Allah subhanahu wa ta'ala, il a déjà levé déjà cet argument qu'on pourrait donner le jour de la résurrection pour dire qu'on ne savait pas. Non. Donc, cette preuve-là a été déjà levée. On ne peut plus donner des arguments. Donc il faudrait qu'on puisse prendre la conscience vraiment pour accomplir régulièrement la prière en communauté, même en dehors du mois de Ramadan. Donc il va continuer les explications à travers maintenant les hadiths authentiques, Inch'Allah. وأما التهاون بها مع الجماعة في المساجد في أوقاتها فهو معصية عظيمة وكبيرة من الكبائر ووسيلة إلى التهاون بها وتركها بالكلية مصيبة ɓuri oɗo ala haysi avion waliyani e hoore suudu naayuɓe dow ɓen hisata wona tawaɓe ley ɓen ka wolte fimo hoynitagol ngol hoykinkinagol ngol e fi'aake julde nden ma hoynugol fi'aake julde nden wondude e jama on ka juulirdaji e waɓutuji mayre on ɗum ko yeddande mawnude ko bakkatu mawɗo jeyaɗo e bakkatuji jani tuban si wiyama kaba'ir ko tawɗi ko ɓe wiyata kon honno ko ɓe wiyata kon e honno masihu sayyi'at muntoji bonɗi ɗin wono juma e juma waɓutu e waɓutu ha e waɓutu juma ha e juma ramadan ha e ramadan ɗin ɗon ko be on tigi tuuba o ɓoro e majji ɓe wi kadi haray hoynugol fi'aake julde hoykinkinagol wongol neɗɗo yani tawɗo kanko julde si jama si feƴƴini o ma paaki ɗum wonay laawol kadi faade e hoynugol fi'aake julde nden yaha ha acca julde nden bil kulliya yo andino goɗɗo accirta julde ono explique ɗum
Alors maintenant, les conséquences du manquement à la prière en communauté et les séquelles, c'est-à-dire qu'est-ce qui peut amener le musulman à manquer à ce regroupement-là, à accomplir la prière, c'est la paresse, la négligence. Et que cela est un grand péché sur Allah subhanahu wa ta'ala. Les grands péchés, ce sont des péchés qui annulent les bonnes œuvres qu'on a accomplies. Il faut éviter, parce que même si on accomplit les bonnes œuvres, ce sont des grands péchés qui viendront les effacer. Tout comme les prières entre elles, si elles sont exaucées, peuvent vraiment effacer les erreurs et les péchés qu'on fait. Donc au contraire aussi, si on néglige la prière en communauté, ça peut entraîner des grands péchés qui peuvent aussi annuler les bonnes œuvres qu'on a accomplies. Accugol julde nden woɗɗo arata to ñande wotere terto julde la ko honnoge tariqa no accirta julde nden wa tarkiha bil kulliya ko a wownoɗo julde saffa yeeso wona se watteɗa yiyede ka deuxiéme wona ɗon yara ɓodirano akramakumullah ha wattoya juulude ka akhiru saffa yahoya ha ñande goo ara tawa ɗo a fokkiti accitugo julde laawol ngol ni tawa salminama lanɗoɗa wigo ko homɓe woni juulaɗe ara men waɗa ɗo julde jama ɗadu a yiltitade defte fiqi haɗengoy wara sar inanaɗi hoore ma waɗi noon karamo imamu ɓen nayono imamu abi hanif imamu malik imamu shafii imamu ahmada ɓeɗo fof no fotti salatul jamaati hiya al ula amma الثانية والثالثة والرابعة والخامسة كرخصة للمتأخرين كون فما مو عندي دو تاو ني دا يوتا دو goddo dali taw ko ƴetto deftere ani ne baddo muskila molana do burdo e mawnude e mo heɓuden tana mo tawata sa rena ken settata e makko heɓugol julɓe juuloɓe ɓe jangata dina mum kam basa yewtidiral ɗo gonga Allah wi al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin itayi go mo kala wolan tungo ya ko fala kon tertom kono no yarata don ha o na yandina ba fe ndo arabe juuli ka juuli de yo mi juulu do ay o ci ya o ya ata fe o hacca ka fiu don non haray wattane fondo e dum moƴƴa juldo taho jangugol hama moƴƴa juulugol ma julde den ko wajibe ma jangugol ma no de juulirte ko wajibe ibn al-qayyim o holli wonde mal jahilu la yuaddu min muqimi as-sala neɗɗo majjuɗo kontatake e ñinno julde falaallahu yuaddu min al-musallin alladhi la yarifu yani arkan as-sala wala as-sunana wala al-wajibat wala المستحبات ولا المكروهات ومبتلات يسلي فقط مردفا وراء الإمام كان كوكو مجولة باو إمام كو سيبورتير أني سا سيبورتا ما دوي موتو سي الله والليما جم موتو والو ياكي on hewta e jan so waaloy ko am ɓurata barmude so wattane heɗ supportaɗo ko ɗum woni ɗum an kala ko waɗa anda ko on ɗum waɗa ɗum ko si imamu dari keɗa darade si o wi allah akbar wi allah akbar si o turike turoɗa si o ɓantike ɓantoɗa si o focci kollunkun ni tun a focca ante si o memmini memmina si o salmini laabi ɗi salmina si o salminide wotere an ko ni famirɗa dina ma kan ɗum ɗo e sendoyte allah tabaraka wa taala yama ronki andude wondema buyde ronki faamude haysi ɓe andi wondema janngo yamal qiyama na allah landoytoma juldaga no landoma fi ganda gati yo nelaɗo no maki an ilmihi mada amila bihi ɗum o ko ɓanndi ɗo hino nder andi joni mi yahaali e saare ha hande mi tippali gabon ma mi tippali amérique a dariki a wi e Kalefour kaarijo e to rompoyen kaarijo ma ɗum e étasi towɗo mi meeɗa yaade to andi ko darotoɗa ɗo yewta taw wimi mo fontata deftere janggata fes ko wondi ɓo e juulidde nden ko argol juula hoota fagat kanko dina makko kam fop ko ɗo mayi nde ɗo nawnare nde liɓaye donc
la conséquence de la négligence de la prière en communauté peut être aussi l'abandon complet de la prière même. Donc, si le musulman ne s'intéresse pas à observer les moments de prière en communauté dans les mosquées, il peut un jour arriver que le Satan peut l'empêcher même d'accomplir la prière complètement. Il devient un incroyant. Donc il faut éviter. Maintenant, pour éviter cela aussi, il faut étudier, il faut suivre les enseignements. Il faut toujours être à côté des maîtres coraniques pour apprendre l'accomplissement de la prière. Comment on accomplit la prière? Il y a des obligations, il y a des actes aussi dérogatoires. Il faut savoir comment il faut se prosterner, qu'est-ce qu'il faut dire à chaque position. Tout ça, ça peut te permettre de renforcer la foi et de renforcer aussi l'accomplissement de la bonne prière pour que le jour de la résurrection, Allah subhanahu wa ta'ala puisse vraiment t'accepter et parmi vraiment les heureux du paradis. Que Dieu nous en donne. هرى ناتن حديث جدنا أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم أنطلق معي برجال معهم هزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار وفي رواية أخرى لولا ما فيها من النساء والذرية لأحرقتها عليهم متفق عليه هذا الحديث لا حديث أصح فوق هذا الحديث مسئلة تيدو حديث جتاو سجانغاما تاينو هلبين نعانين أبو هريرة رضي الله عنه وماكي نلادو الله ماكي عندي سمك لا يالتيدو قال رسول الله سي بولوندا جي تيمدere bela be wi bolonda men menen be timbi madina be mani ngelande me bolonda men be dingira wi be hatimmi bolondaji temedere goto pet daro serada wi agala rasulullah on gala rasulullah don haray no hecci di gala bolondaji do fop nela do Allah maki wallahi be woni بأدي لام القسم وحرف التحقيق لقد والله كوغونغا مهمري ndemi yamirta julde nden de darnane naare de tultuɗo julde waɗa ha nelaɗo kadi tulta ɓandu jaka sunnoygol suudu mo arari juulugol no ɓuri julde nelaɗo acca si tawno hara ko juulugol ha gayna na kono jaka koyo nelaɗo accu gente moƴƴa de mi yami gomɗi mi himmirinde mi yamirta yo julde nden darnande nde darnane refti nelaɗo noon no haɗi goytahos na hay darnugol na darnandu de ko noddinandu si noddinama na yayaltuka juulide ha juule ɗo noon kamɓe ko aɓe acca darnama refti ɓe inni ɓe yamira kadi gorko yo julnu yimɓe ɓe kamɓe ɓe fokkitida e worɓe ɓe ƴetta groupe worɓe rondiɓe dolle leɗɗe ko juɗire biredi o ko defire o ko sunniroye cuuɗi ɓe alata juulugol ɓe e fillaye goo kente moƴƴa ɗo tana ɗene tigi ɗe yiya ɗo wonde ɓe holla kuranno sunni cuuɗi ɗo famaki fa ahriga alayhim buyutahum binnar mi sunna e dow maɓɓe cuuɗi maɓɓe mi sunnira ɗi yite nelaɗo noon no maaki la yu'adhibu binnari illa rabbu nnar aduwa ka lettidde ɗo kullum yiite nge masalan nanngugol ɗo ano karawi ma tengi ma goɗɗum ngo yamma ɗum ko kala ko ngata ƴetta liɓa ka nder yiite ɗe wawi warde kono naya sunnirɗo yiite nge jonno ɓe yehi sunnugol cuuɗi banu adama e hoore maɓɓe ɗon ɗo holli kamba ɓuri oɗo ala ɓe inni sinno wonano rewɓe ɓen julde jama waɗɗaki rewɓe ɓen si ɓe juuli yoniɓe si ɓe taworama ɓe juula e pay koye toso koy kono ennen worɓe hellifaɓe ɓenni mi sunnayno cuuɗi ɗin e dow maɓɓe naam joni waɗi hadis ce hadith aussi
révèle que le prophète Mohammed sallam, vu l'importance de la prière en communauté, dit qu'il aurait eu l'intention, il ne l'a pas fait, mais tellement que la prière en communauté est importante, il aurait pris la décision d'ordonner à ce que la prière soit préparée convenablement et qu'elle soit accomplie. En ce moment-là, il ordonne à un imam parmi eux d'aller assurer le guide de la prière. Et que lui, il ne participe pas à cette prière. Plutôt, il prenne un autre groupe de musulmans pour aller sillonner les environs pour voir ceux qui refusent d'aller accomplir la prière ensemble avec ceux qui sont en train de prier en communauté. S'il trouve ces gens-là dans leur maison, il aurait pris la décision avec le groupe qu'il a avec lui, qui ont du bois inflammable pour enflammer ces maisons-là sur eux. Tellement que c'est grave de manquer à la prière en communauté. Que n'eût été la présence des femmes dans ces maisons-là, des enfants dans ces maisons-là, qui ne sont pas obligés d'aller à la mosquée, les femmes ne sont pas obligées d'aller à la mosquée comme les hommes. Mais comme ces femmes-là sont dans ces maisons-là, avec les enfants qui sont dans les maisons-là, donc il a eu pitié d'eux, il a renoncé à mettre le feu dans ces maisons-là à cause de ces femmes et ces enfants-là. Si c'était des hommes seulement qui étaient dans ces maisons, il aurait mis le feu dans ces maisons-là. Parce que ces hommes-là ont abandonné, ont manqué à la prière en communauté. C'est une intention qu'il a manifestée comme ça, pour montrer aux gens que la prière en groupe, en communauté est obligatoire. Tare dai ɓeeɗo andi komi wi nane kon andi ɗo taw so tawi a wakkilaki jannguɗa a raɗotomo wernaynoɗa wernama raɗoto noon ɓeeɗa biniri beere no duuɓi yo misila waɗa hunde kadi yomi yaru be woyyo no woodi ko tawi na yargol beere a wawi wonde ɗara yarata beere tawoya allah tabaraka taala ala ko visa yite direct par ce que ɓeeɗo ɓeɓe nelaɗo sunni cuuɗi mun e hoore mum ɗum ɗo ɗon tañƴini ɓe yaha allah wiya yahay aljanna haqqide mon no wawi jaɓude ɗum ɓeɗo hollina moƴƴuɓe ɓe ko tikkanaɓe ka allah ko ɗum waɗi si nelaɗo suusay allah tabaraka taala tawa o allah tikkanaɓe monanaki ɓe yani o yaha o sunna cuuɗima ay siko banu adama ni tun yani o sunna suudu maɓɓe nun ni e hoore maɓɓe o ko holli ɓeɗo na moƴƴuɓe na yiɗaɓe ka allah wonaɓe allah weltani ko ɗum waɗi siwa ɓurɗo moƴƴude on yahi padi nelaɗo ko arhamul khalqi bil khalqi bada allahi subhanahu wa taala ala yurmeteɗo tagore nden ha yewti nelaɗo si o miiji ga sunnoygo suudu goɗɗo hara kadi mo nder ton kanko e suudu ndu musidɓe tedduɓe kamba ɓuuri oɗo ala ko honɗum ɓeede na beere ɓe yari wona musique ɓe heeɗi wona ɓe wujju wona ɓe waɗu zina koko andi mi yeetike on sa jaɓali ƴettude deftere nde a fanɗinayi ko janɗina ko fanɗi ko ɗum wiyata muskila on ɗo yande danaɓo ɓe nenna nona andi tawi allah dandu jahili ñawude ay ɗum no yurmi sa ɓati ɓen a tigi tigi on ɓaɓe tiɓa gasi so an tigi no julde kas yo juulu ka juulu an e hombo haldi ɗum an e hombo haldi ɗum yo o juulu ka a juuli wo en jangi ayeje ɗo hino hadise fokkitala ɓurɗe hanonenete siren hatti e oɗo hadise goto kala koye aalu juɗɗen ka hoore hota no wulla ñande woɗen du o yo allah okku en yo allah okku no yo allah okkuɗen jaga i tawi toranteɓe ɓen allah no tikkani ɓe desasi tawno nelaɗo no wurno ko sunnaynoɗo cuuɗi maɓɓe ɗin eyyi ɗon ɗon ɗum tañjini ɗo a waɗanayi ɗo mo monaniɗa ko welatamo parce que fi hollugol toujours c'est pour toujours appuyer que la prière en communauté est une obligation sacrée. Donc le prophète sallam a eu
cette intention-là, pas contre des musulmans ou des gens qui ont bu la bière ou ont commis d'autres interdits, mais ceux qui ont abandonné simplement, mais gravement, la prière en communauté. Donc, ceci dit qu'il faut toujours étudier l'islam pour connaître qu'est-ce qui est grave, qu'est-ce qui n'est pas grave. Sinon, on risque de négliger ce qui est المسجد هل فقال صلى الله عليه وسلم هل تسمع النداء بالصلاة فقلت نعم هؤلاء أمناء أدول نهار نبين ديري no kasara do siko min nela do wi ene danana no dinado mi fala kayade langa minna yene la do minana tafiu kono jente o wi na'am qala alayhi salatu wassalam ajib a'ma laysa lahu qa'id ajib la ajidu laka rukhsa nasul hadith on ko bundo yano kanela do sallallahu alaihi wasallam wi abdullah ibn maktum be hewno accude mo ko lonto madina sigeru no yahede ko julna yimbe be o yeeyo tawne laaɗo kraymo woɗɗi suudu makko ndu no woɗɗiti juulidde o maraɗo o wa huwa la yara wari woni nelaaɗo o ari ka nelaaɗo o mo dungino mo ɗaɓɓa dunganede yo o juulu ka suudu makko nelaaɗo e riwaya goo hi on anndi o fokkiti yaagol nelaaɗo nodditimo amma oɗo riwaya hari o yaali few o hiwri tullawa ngo ɓe nene ceerno iɗa nana noddinaɗo hal tasma'u nidaa bis-salah ene nana noddinandu wonande julde nde nana noddinandu julde nde o inni mi siko minnu min nano mi faalaga mina nelaɗo mi nanata nelaɗo ko kañum no hooli yimɓe ɓe nawga si ɓan on mi newnanima ya juulu ka suudu kono oɗo wi naam miɗo nana nani nelaɗo mi newnanaka miɗo nana ɓuɗo yennugol ɓe sahabaɓe yiiɗo ella e ɓe woko tew ella on tuma ɓe maaki kamɓe nelaɗo ajib jaabo noddinandu ɗum la ajidu laka rukhsa ama la yara laysa lahu qa'id bunɗo mo yiyata o maraɗo o ko jeelo tawata no selli ken gite mum ɗe watta hay bassarɗe min ko ngalɗinimi taw ka probléme on ma meɗen ɗo tarawal ngal ɗo ayiyay otoje no heewi tef lin nayi joyi surtout si embouteillage waɗi cuuliddaji no seraji fo tawa ko otowal ngal fanɗi ngal rondaki wo ngal rondi tato nayo otoje 10 yimɓe 50 otoje 100 ko yimɓe 100 ɗeɗo fop sa jongi ƴetten misal tun jongi bambeto ɗo ha koosa e ngala feƴƴude ɗo misi jongandema bambeto ha koosa ko juuliɗe jol woni ka sera ɓayne ɗo fop si haaju hurgo yani on tigi o maapike o gara e oto makko o yaha ka hurgo arta sa feƴƴi kale fuuron juuliɗe ɗiɗi no ngo ndeyano nano nde no kuuru bariyano ɗon juuliɗe turki en ɓe ɓenno ɗon sa feƴƴi ɗon seeɗa markage kolomar asi kay awa ɗum ndeyano ɗo ndeyano dowɗa sa feƴƴi ɗon seeɗa wonde no bomboy sa feƴƴi ɗon seeɗa wonde no ka amen ɗa sa feƴƴi ɗon seeɗa wonde no si nete kankale fuur sa feƴƴi ɗon seeɗa wonde no ka alaji bacar firiya en ɗa sa feƴƴi ɗon seeɗa kare fuur koosa tatino ɗon ka alaji jubayru en no ɗon ka oustad abdourahmani no ɗa ka oustad saliou ba en no ɗa on tigi wakkilo jooɗo ɗon nonnete puttino ɗon futuro puttino ɗon gueeƴe hewtewe he embouteillage hande ko sattuɗo nanguimen ha na hande tum pellet embouteillage sattuɗo on jooɗi ka futuro feƴƴiri on juuliɗe no nano e ñaamo ala ka e fellede on nawna fus waɗa on ko tinnare tun honto mari goɗɗo mari gantoɗo honto goɗɗo mari gantoɗo modi awa bete ko leydi ko wona julɓe sa fokkiti jongandema madina juulidde ala few ko gonga ɓana otowal ma ngal woni juulidde nde muskila on kon to ɓuri mawnude lam yusalli salata fi waqtiha wahdahu
walam yusalli salata ma al jamaa tanaji ɗiɗi taw o juulali julde nden e leere bete awa juulide ala ippoɗa sera ɗa ɓeƴƴita tapi hun juula ɗo a heɓali julde jama kono a juuli julde nden e waɓutumayre kono a juulidali e jama on fewdo waɓuton a juulali an tun fewdo waɓuton waɓutuji ɗiɗi feƴƴire peeru ɗiɗi futuro e geeƴe ɓe lanɗo ino ustad en on ñalli e jang ñalli e ustad en kara tan so ñalli e jang on juulali futuro on juulali geeƴe on hewtiti 20 heures yoni mawɓe men ɓen fuuta kon ɗum en julɗo ko juulowo kon ɗum en mafhumul mukhalafa on ɗo mi landi ɓa joni na hadise je ɗen no gako pular mawɓe meɗen newɓe en ɓe ɓe wiyayno aha julɗo dey ko juulowo eyyi mafhumul mukhalafa on kon ɗum ɗum si a juulata ko a on ɗum ɗum ɗon no laaɓi poy haray wonneni an andi joni ɗa wawi fembude ɗen hoore ma ko on ɗum wonda. Alors, toujours pour aborder et continuer toujours dans ce sens-là, que la prière en communauté est obligatoire, il a parlé d'un compagnon du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, du nom de Maktoum, Ibn Maktoum, que Allah subhanahu wa ta'ala l'agrée. Il avait demandé au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, étant aveugle, il est aveugle, il n'a pas de guide. Il y a une distance qui sépare sa maison de la mosquée, qui est un peu importante, qui est un peu distante. Il voulait savoir si il pouvait bénéficier d'une exception pour accomplir la prière à la mosquée, étant malade et aveugle, et sans guide. Mais le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam lui a demandé, est-ce qu'il entend les adhan, l'appel à la prière? Est-ce qu'il l'entend? Ah, il dit, ah, le prophète, oui, j'entends. Alors le prophète en ce moment lui dit, ah, il n'y a pas d'exception pour toi. Tu es obligé de répondre à la prière en communauté. Maintenant, quand dit-on maintenant, par rapport à nous, qui nous portons bien dans les embouteillages et autres, dans les quartiers, nous nous portons bien. Alors, qu'est-ce qu'on peut tirer comme conclusion? Étant en bonne santé par rapport à ce que nous venons d'entendre de ce compagnon qui est aveugle, qui est obligé de répondre à la prière parce qu'il entend l'appel. Nous autres qui nous portons bien, alors nous sommes obligés de répondre à la prière parce que nous remplissons toutes les conditions. Même ceux qui ne remplissent pas les conditions sont obligés. Étant aveugle, il est obligé d'aller. Ceci dit, on doit encore multiplier les efforts. أرى حديث هيكل التمو عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا من عذر. لا يجوتين نلا دوماك كندو فالما نيوغودego wabuto yawo kala nan do noddina dum o araali ka noddina dum o mara julde fala nade batalat salatu fala salata lahu illa min udhrin o istisna do be dabbite hadise je den holla en kon doni udhru on yeso. Naam. Ce hadith aussi du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qui est très authentique, où il dit que celui parmi les musulmans qui entend l'appel à la prière et qu'il ne puisse pas répondre et qu'il ne le réponde pas, qu'il ne vienne pas à la mosquée pour accomplir cette prière-là, s'il prie lui seul, s'il prie à un endroit à part où il a entendu l'appel, à part la mosquée, sa prière est nulle. Illa min udhri. Sa prière est nulle, sauf s'il y a une cause bien
définie. Mais cette cause-là va être explicitée par les enseignements de l'islam. Ce n'est pas par la volonté des uns ou bien des autres. Il y a un cadre bien défini qui donne des causes qui sont acceptables. وأخرج الحاكم في مستدركه هذا كتاب له عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لعنهم الله من تقدم قوما وهم له كارهون هذا هو أول هؤلاء الملعونون وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط ورجل سمع حي على الصلاة حي على الفلاح ثم لم يجب نلاد علماك حديث عبد الله بن عباس تاتو الله ديبن كدي الله بنو آدم تايونا كو الله كترده عن رحمته وخيراته كرادا غولمو pottina e yurmendeji makko ɗin kañum e honɗum yurmende makko nden e moƴƴereji makko ɗin tato Allah huɗiɓe arano maɓɓe on ko imamujo ardiɗo no julna yimɓe tawa yimɓe ɓen yiɗa ko o julnataɓe kon ta non natoñe dey na ɗo tumɓa tun tawi mo waɗa ɗo ko welatama ma tawi na no faaliraɗa non ɓana yoɓoyta julde jam na ɗum ko tawa ɓe jogii goonga wona o neɗɗo moƴƴo o janga o faama o jogaki peewal o inna to a tun himo annidiraka liigi ma mo mari mbuuɗi ma ɗum on nenneti mo mari cuuɗi quartier on fof suusatamo buy koye juuɗe makko loosi o inna min komin julnata ɗo o yaha on nennete o yiide a itte ɗen ɓe ara ɓenna men waɗi kaarijo imam o feƴƴa o julna ɗo oɗo ko arano e huɗaɓe ɗimmo on ko sonnajo waɗɗo moodi mum ko metti moodi makko waala no seytinanimo se wiri ni akramakum accanomi haqqe na fi mbaldi tun gorko monoranta debbo ana ɗum woni gurdam on tigui ɗam no woodi ɗo ay honne nette wiyata yahu nokkugo ma wiya waɗu hunde goo acciramo ɗon a wino taw yahu o artoya tawa imo yehi a wino yo waɗu artoya tawa o waɗali yaha an ɓanayon fotu na ya wirtu hoore ma ya waɗoɗa hiɗa monani o oɗo kadi ko huɗaɗo kono enen الشاهد في الحديث سيدي on hadith enen hadith on madi qita'at salas qita'at ko qita'atul akhira on enen do woni hiya allati ta'nina kon do woni ko concerni en do honɗum e on nan ɗon sallino wiya e hayya ala soda hayya ala fala karama ko ɓe wi on tuma ɓe maaki malal goo ala fewdo ɗon sina ka nodda ɗum hayya ala fala tumma lam yujibi refti ara o jabaki ɗo joni en fokkiti raɓɓinɗingol fi no memiren dalilaji ɗin ka kala seeɗa e toroɗen kadi mo tarjima on kanko kadi o raɓɓinɗina min tigui joni onno e ndette faydi ko nanoɓe araɓe ɓen ɓurata naftorde dalilaji ɗin fi yo en e ɗuman wota en wonu saabu ha hirande yette baɓɓen ɓuuɓa naam. Donc le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam aussi nous donne un hadith dans lequel il dit que 3 personnes sont des maudits chez Allah subhanahu wa ta'ala. Que Dieu nous en préserve. Le premier, c'est celui-là qui guide à une prière commune dont les fidèles qui sont derrière lui ne l'apprécient pas. Le second, ou la seconde, c'est une femme qui fait du mal à son mari et que son mari passe toute la nuit énervé contre elle. Que Dieu nous en préserve également. Le troisième, c'est celui qui entend l'appel à la mosquée et qui ne répond pas en disant venez à la prière, venez au bonheur. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit quand ces termes-là, qu'en ce moment-là, il n'y a pas de bonheur ailleurs que à cet endroit où on appelle à la prière. Rayde mari tambihe o hadise ɗo ka ita
الأولى قطعة الأولى من تقدم قوما وهم له كارهون ميغو ميتورتو ان امام بياني غوغو تاو فيبن ان جولاي هاماي وتا فيبن جولناي هاماي اتو حقنا ما جيغول جولنو غول wonu fiɓo a juulay ha maaya wota fiɓo anga ko be julna an a wakkili fo yo ƴettu dolle mum jonne rondoɗa wallahi ala ko woni foygitorede uddita finetere ma on ko hendu no wifa nde tawi ko ya feƴƴu ndiya hoƴƴudu goɗɗo ka tapi mum ɗo miijite kala faljereji ɗi ɓe falji tosoki fof ko imamu ƴatta hammadu lahumul imam imam gaynay ɗe dolle fuu hay ɗum ɗen anndi hiɗen janngi haa ka tapi bete si anndi jooni si tawi ɓe ardotoɗaa ɓen ko mi faydi ko ɓurɓe ma eɓe fotata ko tambitum mi faala anndinde ɗo imamum ɓe accanan mi haqqe ɓaana e wona e goɗɗo julnaali kono en fof en wonta kadi julnooɓe faame ɗum ɗo wippodiren salliya iyoya jooni ɗo hadise docteur mouhammadou wuri bari hafidahullah wara wanno taaliqe e hoore o hadise ɗo ɓe janngina deftere wiyetende nden yani honne almoulakhasul fiqhi min arrawde min rawdi l mourabba sincuru ko ɓe jannginta ɗaydimasi ɓaawo fana en tinayi ko salliyagal ngal ɓuri imamuyagal ngal accanomi haqqe noon yandi imamuɓe de wona liɓugol valeur imamuɓe addimi ɗum andi ko ɗum si ko tanami falano mi windatano komi wolta ko tawi mi wiimi ko salliyagal ngal ɓuri jogade valeur edi imamuyagal ngal en wata noon wonde en julnali de sikke wo ala imamujo kadi si tawi mo laɓɓinani Allah mo jeeyɓe Allah woni nunɗuɗo par ce que imamun adil ko one arano eɓe Allah ɗowdinoyta kono ko salliɓe ɓen wacca kon ko salliɓe ɓen considéra kon ɓuure ɗe salliɓe jogogon tawno jeeya ɓuure salliɓe ndi yawmal qiyama almuaddinuna kam atwalu nnasi nene teriqab ko kamɓe ɓuroyta yimɓe ɓen fof juutugol dande o andi ngari no fuɗɗi o e moragol kina e juutugol dande accano mi haqqe haray ko kamɓe ɓuri fof hannaynete daaɗe e juutuɗe ɓe wi kadi si sallijo wi allahu akbar kala ko nani on ɗon hito du'antomo kanko noddin ɗon wa hattal hitanu filma hay liƴƴi ɗin kamayo faame moƴƴade ƴon miijite si hawri kala ko taga kon foppu du'anike goɗɗo goɗɗo no anndi no ɗum fotata haray ɗen torodiri yandi enen imamuɓe ɓen en julnaygoy ɓa juuliɗe ɗen wonirta ni kono yandi wota no ngalɗini ka ñaawindiren naɓidiren police naɓidiren yani justice fi almamaku ma ɗum taƴodiren yani konnodiren monodiranen fi tawata hara faydi hay darɗa konna en nani ɗo honno te tellimile ɗo ka imamujo ƴetti leggal luubi premier imamu on pi troisiéme imamu o ko honɗum ko ɓaymaro makko o wujji o woye ko weeruji makko o fusi o woye ko ɓeygu makko jogi o woye ko ɓa o julnayi oya julnayi wattanen hilla ɗon ko tambi tum mi faami jeeji tum min ko imamu ɓen mi jeeya kono mi yaltina hoore an ton sakko imamuɓe wiya ko ɓarindagolɓe ko yandi wota en piiru fi almamaku fiɓen en juulay ha mayen mi fillito wota en fiɓo en julnay ha mayen jasakumullah khayra. Donc, en résumé, ce qu'il vient de dire, c'est pour aplanir les différends dans les organisations des imams dans les mosquées. Il attire l'attention que nous, les musulmans, nous devons avoir la bonne intention et décider que nous devons accomplir la prière jusqu'à notre jour dernier. Nous ne devons pas décider que nous allons guider la prière jusqu'à notre mort. Non. Décidons plutôt de l'accomplir, Inch'Allah. Que Dieu nous bénisse. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سمع النداء فلم يمنعه من اتباعه عذر nelaɗo maki kala on nanɗo noddinandu ndun haɗali mo jokkugol noddinandu ndun
yani nganto qalu sahaba emaki wa mal udhur ay ya rasulullah kundu woni nganto gon nelaɗo juutinali ɓenni khawfun aw marad ko kulol manawna ɓandino sakkoɗa boddi sopporinoɗa bareru ngatorunoɗa ɓeyni sifa ɗiɗo piiji aray kulol maɗum no ara kadi wara na an hulani hoorema tawa si a iwi ka galle ma ɗa huli bone ka woɓɓe ar imma wujja jawdi ma ndi ma yana e ɓeygure ma ndi mbaɗo gandi enen ɗo no yurmi ha no ronki woɓɓe ko faala risude ko ñande wotere woɓɓe ko faala boy risude kañum kosi goɗɗo wulliɓe riisa ɓe jala na noon jawdi ɗaɓɓirte neɗɗo no duwa tawde han an yettaqiyallaha fi nafsi o hula allah tabaraka wa taala hay toragol neɗɗo wani one nette no harminana goɗɗo no kanani goɗɗo si a torike a jaasi sa wujji ñawɗo ronka yoɓude détourna yani one nette waɗa piiji liɓa valeur muɗum siya ɓeɗo kadi ɗum kadi accugol naya yahu juulugol ɓe bonna ɓaawo ma nelaɗo maki ko khawfun ɓe maki aw maradun maɗum nawnare ɓeyni lam tuqbal minhu salatu llati salla rawahu abu dauda wa ibnu hibbana fi sahih wa ibnu maja ɓeyni o jaɓatake julde makko nden hinaɗe a feƴƴunoɗe de naɗe araɗi ɗen de nden nde o juuli ɗon tawi o maraganta o nawna kulol ala ka laawol fus waɗa o hulana ɓeygure makko no hulana jawdi makko ndin lam tuqbal minhu salatu llati salla nelaɗo raɓɓindini enen kadi raɓɓindine. Donc ce hadith aussi nous interpelle également. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit en ces termes que celui qui entend l'appel à la prière et qui ne puisse pas l'accomplir là-bas sans cause acceptable, même s'il accomplisse la prière chez lui, cette prière-là qu'il vient d'accomplir de façon isolée ne sera pas acceptée. Après cela, les compagnons ont demandé au prophète quelles sont alors les causes ou les motifs qui sont acceptables, qui peuvent nous empêcher d'aller accomplir la prière en communauté dans les mosquées. Quelles sont les causes, les motifs qui peuvent nous amener à prier là où on est sans aller à la mosquée? Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a répondu en disant qu'il y a deux causes qui sont acceptables. La première, c'est la peur, l'insécurité par exemple. Ou bien, s'il y a du mal dans la route. Donc, s'il y a l'insécurité, on craint que vraiment du mal arrive à notre famille, ou bien du mal nous arrive en cours de route. Vraiment, cette cause-là ou ce motif-là peut être acceptable. Le deuxième motif, c'est la maladie. Si l'intéressé est malade, il ne puisse pas se déplacer, donc là aussi, c'est acceptable. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنه قال أي الرسول الجفاء والكفر والنفاق من سمع منادي الله ينادي إلى الصلاة فلا يجيبه رواه أحمد والطبراني وفي رواية للطبراني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بحسب المؤمن من الشقاء والخيبة أن يسمع المؤذن يثوب بالصلاة فلا يجيبه. حديث يجون بمري رواية جديد حديث أرانو نلادو ماك يورغول برده كيفرا نافقي ياغال وناني on nanudo noddinado noddowo Allah munadi Allah man sami'a munadi Allah yunadi ila noddowo Allah on no nodda faade julde fala jibu ko do docteur ko hadise docteur wonno e jangide be inni jaka yo sallijo ko
ko gollowo Allah waɗi noon ko munadi Allah noddowo Allah yunadi ila sala ɓe maki kala boykituɗo sallijo docteur min wandi ɗo taw mi jeeya amanatul ilmi hoolare gandal ngal nisbatul aqwali ila qailiha dambugol konngudi ɗin faade e yewtude ɗi na yon tigi faami ko kañum huwa alladi saddara al qawla ko kanko woni yaltinɗo konngol mi wowlani o yaltinɗo konngol ko docteur mouhammadou ri bari hafidahullah wa ra'ahu wa thabbata ɓe maaki kala boykituɗo sallijo wi ɓatum woni munadi allahi o heeɓi faɗel noddowo allah ɓe maaki kala boykituɗo salli anodi wiwoɓe imma naylay si salla ma sallay si nayla kono salli be wona nayla sana ko yagal kadi ɗum waɗen ɗum ɗon o yigo sana ko yagal landoɗen ɗo julaɓen sa yahi to wiya ɗo yani onon yette baɓɓen ara ko a yette jallojo ƴetta téléphone ma ƴetta potingororia ma ƴetta pantalo yaha ɓe jaɓay ɗum ena oustage en ɗum ɗo ko makitini sana ko yagal ala ɗum si tawi sana ko yagal ala ka makitiji meɗen aya tawi aɗo no yette baɓɓen ɗum ƴetta goɗɗum yaha ɓe jaɓane ɗum a wattatawa ɗum ko warema juuɗe o ko kaftane ma ko wawɗa tajwidi o ko hunjiɗa wo joni ko on ɗum tanƴiniɗa ka diina allah boykitugol waɗugol sana ko yagal ka diina wattanen hilla dey si ɓen karamokoɓe mawɓe yakoraɓe enen ɗen jaɓi ɗum ko ɗum nahanuna dinu bi dhalika si ɓen wi'i ɓe wondi ɓe inni mi wondi hara o heeɓi ko tubante e hadise goo ɓe inni wondema haray yoni honnayi nette neɗɗo gomɗinɗo on malkiso o ɗo goy ko gomɗe bi hasbil mumin na bi hasbil muslimi de immorde e malkisogol e sooyugol alhayba ko ɗaɓɓugol ronka heɓude alhasara ko heɓugol perda naam nde o nani noddino wonno noddina e julde nden fala jibu hadiseje ɗen kadi ɗowti en ha ɗo joni konnguɗi e sahaba ɓe faala men moderne nantin konngol mi naɓaɗi on tuma par ce que mi tawi mo wawi manditade andi min haade miɗo wiide wasi mi andirno ko ni anno woɗɗini par ce que mi naɓayno sengo ɗero o waɗa on ɗon resi men ha o gayna mi waɗa kadi sengo ɗo joni noon kono min tuɗuɗe ɗo nde heltuno hadise oya hadise on a firal go hadise ne laaɗo mi darni hadise je ɗen lanni ko joni ko konnguɗi sahaba ɓe. Donc le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam également a enseigné en ces termes que celui qui entend l'appel et qu'il ne répond pas, c'est que c'est un incrédule, c'est un incroyant. Que pour savoir quels sont les incroyants, les incrédules, il faut voir ceux qui ne répondent pas à l'appel à la prière. Voilà ceux-là qui ne répondent pas à l'appel des travailleurs de Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, les gens qui sont, n'est-ce pas, les appeleurs, on va dire comme ça, hein, qui assurent l'appel à la prière dans les mosquées, c'est des gens qui travaillent pour Allah subhanahu wa ta'ala. C'est des travailleurs de Dieu qui ont une grande valeur sur Allah subhanahu wa ta'ala. Comme il a dit que ce sont mes travailleurs. Ceux qui entendent leur appel et qui ne répondent pas, ceux-ci-là sont des incrédules, ce sont des incroyants. Et que dans l'autre hadith suivant, ces gens-là vont avoir les malédictions. Donc, ils ne peuvent pas avoir vraiment le bonheur d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, les malheurs-là vont les arriver parce qu'ils ne répondent pas aux appels des appelants qui sont les travailleurs d'Allah subhanahu wa ta'ala. عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال ما بال أقوام يتخلفون عن الصلاة فيتخلف لتخلفهم آخرون لأن يحضروا الصلاة أو لأبعثن عليهم من يجافي رقابهم. عمر رضي الله عنه ko mako joni ko makuji sahaba andi en wiwti ayeje ɗen en gayni qala llahu qala rasulullahi on en gayni ɗum ɗo hiɗen natande ɗo makuji sahabaɓe. Omar radiallahu anhu o maki
ko honɗum woni fiyake yimɓe ɗum ɗo ko ngallandal ɗo ko littaajjubi al istifhamu bimana taajjub ko honɗum woni fiyake yimɓe hiɓe tultaga e julde jama nden tultira sabu tultugol maɓɓe ngol kadi woɓɓe go'o o wi mi wondiri Allah maɓe tawi julde nden sina ɗum mi imminayi ko hino e dow maɓɓe kono woɗɗintina daaɗe maɓɓe ɗen ga e ɓalli ɗin wandiri Umar radiallahu anhu ara en fof ɗen jangga sira mimi alawi fellude ha mi gayna mi hiika ɓana lowande nden hiikangon hewto e ka lowande nden hatti ɗon ɗon andi Umar nde yetti Allah taw alhamdulillah rabbil alamin way si on tigi jangga defte heɓedema ka islamu ɗo tun taw ko keye molanaɗo na longinaɗo ndaru ɗo mo heɓaɗo ka islamu juuɗi jani fiigol yo wi la ilaha illallah faydi rondugol mo état si wiya yoƴe tekko naɓa ko ɗum ɓuuri mo newanade on tugol hondugo makko wiya la ilaha illallah ɗo andi mawɓe maɓen no wannuma nam. Alors là aussi, on va aussi énoncer les paroles des compagnons du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam autour de ce sujet-là. Omar ibn al-Khattab, il avait dit lui aussi, en posant une question intelligente, que quel est le sort réservé à ceux qui retardent à la prière et qui aussi entraînent les autres à retarder à la prière en communauté. Il dit qu'il pourrait conséquemment envoyer des émissaires contre ces gens-là qui pourraient éloigner leur cou de leur tête ou de leur tronc. Ça veut dire simplement, c'est de leur faire la guerre. Donc, voilà, c'est de leur faire la guerre, simplement. وقد كتب رضي الله عنه إلى الأمراء في الأمثال إن أهم أموركم عندي الصلاة فمن حفظها فقد حفظ دينه ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع ومن المحافظة عليها أداؤها جماعة في المساجد. عمر يعني يا هنو سيدنا عمر كاجوني كو كامبي جوغي ماكو ɓe windanno gouverneur ɓe maɓɓe ɓen ka résionji kamɓe wonno laami amirul muminina kamɓe laamino julɓe ɓen e nder aduna on fof ɓe waɗi noon golloɓe ka résionji ɓe windani ɓe letterji ɓe maaki ande ko ɓuri himmude e fiyakuji monɗin foppu ka an ko julde nden kala reenuɗo julde mi mana kon tigi golli ka birowo ko regili ton wo si tawi o juulata haray golle makko ɗen himmalan ya salam musidɓe tedduɓe si hawri tawi honno innete amirul muminina o wi'ini o inni kala reenuɗo julde nden gomɗi o reeni diina makko kan kala yeebuɗo julde nden fa huwa lima siwaha adia haray kanko e ko hina julde nden konko ɗum o ɓurata yeebude wa min almuhafadati ala no jeeya e reenugol julde nden ada'uha jama'atan fil masajidi koye tottugol julde nden jama ka juma musidɓe tedduɓe ka juulirdaji ala ko weli gollude e diina kan hewti hon ɗum juulugol golle ɗen fop ko on tigi neeɓi fi woowa e nder 30 minutes 15 minutes salligagol 15 minutes juulugol wo kala yeeɓuɗo julde nden ko hina julde nden ko ɗum o ɓurata yeeɓude sa yi goɗɗo juulaali ɗo ko ɓuri weeɓude ko hay siko julde nde darɗe nayyi sari an wi a juula ɗiɗi fowtoɗa noon si immanoɗa ɗe adi ɓe inni wo korka no landi saɗma honno saɗ lettugol wonki muɗum kin tampingol ki fi heɓu baraji hajju a itta e mbuuɗi a gollay a ɓiƴete a yaaɓete a soñjoto si tawi goɗɗo juulaali on tan ƴini wo julde e korka ko ɗum o ɓurata yeebude e zakka. Non. Alors aussi Omar ibn al-Khattab avait envoyé des messages à l'endroit des gouverneurs
et le compagnon aussi, fidèle du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il dit que celui qui veut rencontrer Allah subhanahu wa ta'ala demain, le jour de la résurrection, avec le caractère, avec la qualité d'un musulman, alors il n'a qu'à observer la prière régulièrement. Ces prières, ces 5 prières-là, il doit les accomplir où il les entend, c'est-à-dire dans les mosquées, dans les endroits où il doit prier avec tous les fidèles musulmans. Que Allah subhanahu wa ta'ala a ordonné, il a ordonné à travers tous les enseignements prophétiques d'accomplir la prière. Et que cela est un guide. Mais si vous priez comme le fait ces retardataires, en ce moment, vous auriez abandonné l'enseignement de l'islam, vous auriez abandonné l'enseignement des prophètes, vous auriez abandonné l'instruction d'Allah. Et que ceux qui l'abandonneront seront les infidèles, les incrédules. Comme vous me voyez, à notre temps, ceux qui rétardaient à la prière ou qui abandonnaient la prière en communauté, ils étaient déjà des infidèles, des incrédules. Tout le monde les connaissait. فيقول أبو هريرة رضي الله عنه لم تمتلئ أذن ابن آدم رصاصا مجابا خير له من أن يسمع حي على الصلاة حي على الفلاح ثم لم يجب. فتقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها من سمع المنادي بالصلاة ثم لم يجب لم يرد خيرا ولم يرد به إلا من عذر. هرأي أبو هريرة رضي الله عنه ماكي وندما والله قد هبت نبت بئت آدم كورة تايناني كورة مموحجانde كورة تايني جورة كنبت مكو حادي هوا كنولو كورة مموحجانde mo edide onana tahayya ala salat hayya ala falah ala ujaba nene Aisha jude jamana na bakono kufungia min fuqaha sahaba kama kan jamaki ummul mu'minin bero no habari ya daldo kono ko ummul mu'minin ko zawjun nabi sallallahu alaihi wasallam bemaki kala nan dono dinami juldende refti o jaba ide jutinari ko fada ni mo ere o fala kam. La parole de Abu Huraira, son compagnon aussi fidèle du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dit qu'il serait mieux pour un musulman, pour un homme, pour une femme, qu'on puisse prendre des balles et ces balles-là chauffer à ce qu'elles soient liquidifiées, c'est-à-dire rendues liquides et qu'on les verse, on verse ce liquide de balles dans ses oreilles, que d'entendre l'appel à la prière sans répondre. Que cela vaut mieux pour lui de brûler les oreilles que d'entendre l'appel sans répondre. Ensuite, notre mère, aussi Aïcha, que Allah a déclaré, nous dit que celui qui attend l'appel à la prière et qui ne répond pas ne veut pas de bonheur. وسئل ابن عباس رضي الله عنهما هو آخر أقوال الصحابة الرجل يقوم الليل ويصوم النهار وهو لا يشهد الجمعة ولا الجماعة فقال هو في النار ولم يقل فسدت أو بطلت صلاته أو بطل صومه وهو في النار فلو أن صلاة الجماعة فلولا أن صلاة الجماعة فريضة لم يحكم ابن عباس رضي الله عنهما على هذا الرجل الذي قد جمع بين هاتين العبادتين بالنار. Karena yang kamba mualana do kadi Abdullah bin Abbas obewe nata turjuman Al-Quran do be nata turjuman Al-Quran obewe la do maki wonde ma yo jama jangu yudu fala do jangi bi Al-Quran amende ko jude be jangata be ko be nela do duani yo Allah ko dum ganda do o maki bo olanda no fi gorko
daratoɗo jemma juula nani julde jemma no hitti wiyamu tawi ko daabu salihi jawfum layli ko naharu salihi o hooray kadi naafilo ana hooruɓe hannde alhamisa en hanndi taw hoorugo taw sappo e joyi suuma e arane ɗen ko jeyaɗum e sunna wa akid yawmul hamis wa yawmul isnain o hooray naafilo o juulay naafilo jemma wannasu niyamu yimɓe no ɗaani kono o arata juma o arata jama o juulata juma o juulata julde jama o hooray noon naafilo o juulay noon jemma Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Abbas o yaari batalatu salatu julde makko ne batala sawmu korko noon o wi o huwa finnar o raɓɓini botiɗo firoɓe hadise ɓe ɓeyni wo sinno tawino julde jama hina farida Abdullah ibn Abbas susatano ñaawde radiallahu anhuma e dow oɗo gorko hawtituɗo e dow hawtituɗo hakkude dewe ɗiɗi moolanaade o ñaaway oɗo yidde ɓe maa ɗo fellitimmagol jemma juula wonkino añi ɗum hoorugol wonkino añi ɗum okkugol wonkino añi ɗum tippitagol wiya ko min woni alaa goonga wonkino añi ɗum pellet siko sago wonki gooto horta haray immagol jemma juula yimɓe no ɗaani ñaawgol e hoore oɗo yiide ɗum no walli ko ɗon ɗen daw ko julde jamane joni kono ɗon ñoggude awa ɓure ko juuloɓe mari ko min jonnita francisation jo campagne to kala coɓata joni hade ka sakkitode à la fin nous avons juste énoncé la première partie qu'il a posée. Il dit à savoir que notre érudit, l'enseignant et le traducteur islamophone qui a vraiment aussi répondu à une question qu'on lui avait posée concernant un homme qui accomplissait les prières nocturnes, il s'élève la nuit, il prie, ou bien il accomplit aussi les jeûnes surrogatoires, comme le lundi, le jeudi, etc. Chaque fois il est en jeûne. Il fait ces deux actes de dévotion, comme je viens de le dire, la nuit et le jeûne. On lui a demandé quel est vraiment le sort de celui-là, mais il ne fait pas la prière ensemble en communauté. Il ne vient pas aussi à la prière du vendredi. Étant donné qu'il fait la prière la nuit, il a compris aussi le jeûne, le lundi et le jeudi, mais il ne vient pas prier avec tous les fidèles musulmans, les vendredis et pendant les heures de cette prière de la journée. Alors, il a répondu en ces termes. Il dit que celui-là est dans l'enfer. Malgré qu'il prie la nuit, malgré qu'il fait des jeûnes de lundi, etc. S'il ne fait pas la prière avec les musulmans, ensemble, il ne vient pas assister à la prière du vendredi, celui-là est dans l'enfer. Alors, voilà. Donc, en ce moment, intelligemment, on peut comprendre que si la prière en communauté ensemble n'était pas une obligation sacrée sur nous, il n'aurait pas dit que ce monsieur-là devait entrer en enfer. toɓɓere tammere nden nde ɓe faalanamde nde ko ɓe arabu ɓene to mon sarda aɓe haadaro eɗen par ce que ko ɓure o anndi ɗo e hewti joni ka warñaken toɓɓe janeje hiwrinoɗen nde ɗiɗi feƴƴi tati nde hiwrinoɗen ɓurɗe ñamde ɗe ko ɓurɗe hayɓude tawata faydi ko weltingol juuloɓe julde ani welo ko Allah e nelaɗo weltiniɗi juuloɓe julde jamade mari ko ɗumɗo hiɗe katojine ko e kalmo goɓe no ɓe gerdatano kaka welo ngo woni ɗon ɓe sakkitorta fiyontigi yo ƴiwɗo o huwa musma innol haldu kono si sakkitoranooma ɗi kambaji ɗiɗon ɗo hayno huuɗi ɗan tigi aani dani o ayuha muslim o lagad jaatil bushra an rasulillah wona wigol goy ko tanagol ɗum haalani tum faame moƴƴa de ko tatowni haalde kaɗeni ɗum ɗum ɗo deftere foppal gol qala llahu qala rasul qala ulama la gay
هؤلاء هم الذين يرتد قولهم في الدين كبيكم قول مكونت كدين الله دالي نلا دماكي كرمكم بماكي علي يروي يقول يوري نلا صلى الله عليه وسلم الله زكى لسانه ولنهوه وما ينطق عن الهوى الله لا بني كان لا بايو يوتيوب بله بماكي لأهل الصلاة في المساجد أي برسي أي أبي أهل البيوت لأهل الصلاة ونندهم تجولتن كنير جولي الداجي فقال عليه الصلاة والسلام بشر المشائين في الظلل إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة ويلتني هيرو بياب واليهو بيهتو مشاء ينبك وزن فعال صيغة المبالغة weltiniri yahoɓe yahi to heewɓe yahugol sukkinɓe yahugol kamine ka nder juulitaji weltiniri ɓen annora timmuɗo yawmal qiyama no andi no jeeya e du'a uji rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir wa qala aidan lan yalija annara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubi yani alfajra wal asra nelaɗo kadi ma naatata lan yalija on ɗo ko lan yadkhula naatata yiite hay gooto juuluɗo ko atti naange ngen fuɗude e ko atti nge mutude ko ɗum nelaɗo faandiɗo ko juuluɗo subaha o e juuluɗo alasara. Alors maintenant, il va parler de l'importance de ceux qui accomplissent la prière de façon régulière en communauté. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il a dit qu'il faut rendre heureux les musulmans en les informant que ceux qui accomplissent les prières dans les mosquées, à l'aube, dans la nuit, dans l'obscurité, ils marchent pour aller accomplir des prières dans les mosquées. Il faut vraiment les rendre heureux que le jour de la résurrection, ils auront la lumière complète. Inch'Allah. وقال صلى الله عليه وسلم نلعن الله بماء هرأي إذا توضأ أي المسلم فأحسن الوضوء ستويج سلجي ومؤمن سلجي وكرنا فرفرتم سلجا لو تكر هذا بس لو إلى نويرا نانو سلجي كون فيها ميدوا نانو ولا نسلجي وهذا ما هو من جبتان سيبي جو إني ستردنا نقول إسلجان ساري أسل kasika imejula sari onenete asambini ngematina kasapo ya tolo na ata hape kai mula no ada mutia sino na ngile Allahu akbar ada mzee mmoja amemwambia ndiye karibu ndisa leo je Allah wadisaliga bongo kotewa gente moja sade ko mini andi piwo andi mini jangu bongo andi daro e deftere hada e jimɓe o ɗum haala ɓeyɗi ɗo ɗuɗata ko ɗum degol o anndi ɗo ani ɗum ɗo a janɗina ɗum joni nelaɗo ɗum wi'i si o salligike fa ahsana alwudua o moƴƴini salligi o summa haraja ila almasjid refti o yalti ka suudu makko o yahi ka juulirde la yuhrijuhu illa salat hara yaltinani mo noon yaagol toon sina julde nden de minani mo haldide goɗɗo ñawɗaymo ma goɓɓe no joganimo luwasi onne ndette nde yoɓalimo onna yo profite o eɗa so wawoya yiidude maɓɓe to ma mo faala golde ma mo faala dorade goɗɗo ma mo faala yan wimmu ɗo mo mari yani tono hunde tawa hay hunde yaltinama sina juuloygol lam yakutta fatwatan illa rufiat lahu biha o tippata teppe ma taɓan si wona o ɓantirande sabu nden taɓande ɗon dara wa hutta anhu biha khatiya monte e ga e makko sabu nden ɗon tippande kadi e bakka fa ida salla si o andiɗa ko
ɓe arabu ɓeyta e honno e nette ma fuga hawo e maka no ujuru maari jessal baraji wonɗi yaasi julde gosagol e sandiko e dawgol ara heɓa saffol awwal e seppa a woɗɗi ari fewno nenaɗo sallallah tan tere ko ɓurɗo woɗɗitade juulide nde wo ɓuri bale enen sago meɗen koya yonenete faydu koye tawata koygal danki gono kay tapiji ndir hakke ko faalaɗa moye naam haray faida santa si o juuli o haqqanamaɗa sakuji baraji ko tippi ko bakkatuji montama darajaji ɓantama faida sonna ko ɓuuri werde kono alani si o juuli lam tazalil malaikatu tusalli alayhi ma dama fi musallahu ma lam yuhde ko ɗum reggigol hoore mum kadi ha moƴƴa seeno ara si seeɗi ke ka juulinde iwi ɗo wode programme juulugol golla malaika ɓen juuɓe si o juuli malaika ɓe seerata ɓe juula e makko toranomo yani honene te moƴƴereji e moolanomo boyeji honene te fadde himo ka nokkure ka o juuli ɗo ɗo nde o tayraka ɓe wiyamo allahumma salli alayhi allah juuɓe e dow o salatullahi ala l ibadi ɓe wii wondema ko du'aun wa rahmatun wa thana na du'a yafede ko rahmatun wa ridaun wa thana allah du'ata ko waɗi ala ɓe allah jo ɓurɗo mo ko honɗo ko rahmatun wa ridaun wa thanaun salatullahi ala l hal ko welay e yurmede e honɗum e manton allahumma arhamhu allah yurmem ɓe holli wondema wala yazalu fi salatin man tadara sala o seerata yimo e julde ɗoni koy haɗa e wokkiki wiya ɗo hande toggama jogandema gayɗo ɗon ruɓɓude tooli ɗon ɗo iɗon waywa sey ɗon juulde ɗino hadise on wondema wala yazalu fi salatin man tadara sala ina golle ɗe ɗaɓɓete ko joddi masalan awa o yoɓete joddi wonɓe juulude bi mbayana o fuɗɗi andina yo waɗo a wonɓe yoɓe ɗo kamɓe ko kaydi woni yaade ɗaɓɓugo ɗere an ko kaydi ɗaɓɓatana mbuuɗi yalla walla no lam heɓa kaydi e si allah walla so men ma mbuuɗi hono watta kaydi a sagginayi ɗum no yurmi sa jogagolma ɗo taw passeport amara kumnam ka ringi futoma amara ɗo saari ɗo e woni toon ha dereji fof joni koɓe mbina he joni ko télé ɓuroya ɗo ha bambuya ɗo ara ko hakkude kindi e Conakry woni ten to ɗum andi ɗo na golle on andi ɗo minna moɗi ɓe kadi no duuɗi ha ɗum lay on ha joni inde en juula ɗo qiyamul layli leere tan ko baraji ko heɓaynoɗa haraɗa juulude ɗiɗo leereji fof a windanɓe ɗi baraji siki famike ɗo ka joni noon somo ƴettoyi ɗo kon ko hayre fan famike. Ici, il a juste posé l'importance de la prière à la mosquée. La première des choses, la première étape d'abord, il faut bien accomplir les ablutions. Le prophète sallam dit celui qui accomplit les ablutions et qu'il les fasse bien, ça c'est un. Et deuxièmement, il est sorti dans l'intention d'accomplir la prière à la mosquée, il n'a pas autre intention que cela, et que Allah subhanahu wa ta'ala, pendant sa marche, tous les pas qu'il pose, ce soit des pas à travers lesquels Allah subhanahu wa ta'ala va élever sa position, lui donner un degré important, ou bien il va effacer ses péchés. Donc, tous les pas qu'il va poser, c'est comme ça, pas à pas jusqu'à la mosquée. Arrivé à la mosquée, à partir de l'instant où il commence la prière, les anges aussi vont continuer à le bénir, à lui accorder des bénédictions, à appeler Allah subhanahu wa ta'ala en sa faveur pendant tout le temps qu'il passe dans la mosquée. Ce n'est pas seulement la prière qu'il accomplit, mais en dehors de cette prière-là, tant qu'il est dans la mosquée,
Et tant qu'il est en ambition, il a ces bénédictions-là, il a ces intérêts-là sur Allah subhanahu wa ta'ala. E hino ɗo ɓural ngal tawata moƴƴere moolanaade ndesatta e ɓuro jennioɗen ɗo ma kunela qala sallllahu alayhi wa sallama man salla al ishaa fi jama'atin فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله هذا فضل من الله عظيم نلاد ما كبير إنادي كان جور لجيل لين جماعة أو يا يودارك فتير جماعة كان جور لسبحان جماعة ساتيوفون كايدو لو جماعة himo wayi wa juuluɗo jemma o fat ɗum ɗo ko ɓuran ngal Allah waɗi e ɗum ɗo ko ɓurani bonde Allah mawnugal wa ajru kabir e joddi mawnude fa kayfa yusawwagu li muslimin yuminu billahi wal yawmil akhir ko honno newnirante wonande julɗo sawwagu ko honno newnirante wonande julɗo gomɗinɗo Allah gomɗini ñalan amma si gomɗina Allah gomɗina ñalande sakkitini ala yaɓino andi so yama la tajidu qawman yuminuna billahi wal yawmil akhir ustad ahmad julde hoore wuɗo dambe rahimahullahu taala rahmatan wasi'a ɗum andi ko tugalal dawa molanangal Allah on fuutini en fuutani en ɗon feƴƴingol ɓen ɗon ɓe maaki o Allah wiyata a tawa tawa la tajidu qawman yu'minuna billahi ko piiji ɗiɗi yuwadduna man haddallah wa tawata yimɓe gomɗinɓe Allah gomɗini ñalande sakkitini tawa yimɓe yiɗi lundiɗo Allah wo sa tawi anduwa ɓe gomɗina si ɓe gomɗina tawata yimɓe yiɗi awa ɗo kadi faami moƴƴere ko honno newnirante julɗo gomɗinɗo Allah gomɗini ñalande sakkitini an yufarrita fi hada sawabi adinde o wersidoto e ndiɗo joddi mawnundi wala yubali be hada al khayr kabir kanko haaju makko ala e moƴƴere man kanko haaju makko ala e baraji kanko koko ñamete ka yarete mo wakkili yaade jooɗo e denna ko ñalla fof mo ayiyani wakkili yaade jooɗo e ɓeera himo yiɗi haaju ɓuri on mbaɗo wureere ayiyatake o yettake ka kanko ko e jamaji ɗum o yiyete kay a tawa ka yiɗa yimɓe majjuɓe ɓe anda hay wuɗe ɗo manta goɗɗo ɗo nenda kaali ko ɓuri wakkili haray on nennete affaire social ɗiɗi woyyo ɓa affaire social tagiraɗa fi mum ko ɗum Allah wi wa ma halaqtul jinna wal insa illa lil ijtimaati ka kon wowi wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun an kayo affaire social ɗiɗo an towtata ayatake ka julde jama ayatake e darsu ayatake muhadara kala ka tumbodiral moƴƴere ka heɓoto an haajuma ala e baraji an kaka ñamete yare tum anta huliqta likay taakula an ko tagiraɗa ko fiya ñaamu ɗum ɗum ɗo no hulɓini wa yastamirru fi inadi tawa kadi himo kontina e salagol makko ɗo sanna way himaadi wersidagol makko ɗi salat khasatan salatal jama tentiniɗo ka heɓtingol noon julde jamade Allah tinden haddara alayhi sallallahu alayhi wa sallam aw haddara alayhi salatu wassalam hina tafriti fiha nden julde nde nelaɗo rentini ga e wersidagol e mayre fagala ɗuma walladi nafsi oɗo e mbiɗino mo kono ɓa ko ɓe dandinori walladi nafsi biyadi lakad hamamtu an amura bi hadabin fa yuktab thumma amura bisalati yani ndete fa yu'addan laha thumma amura rajulan fa yaumma nnasa thumma ukhalifa ila rijalin fa uhallila alayhim buyutahum andi to tagayuratiji seeɗa kono mana on ko goɗɗum ɗonno mba mana makko on arino onne ndete haray ngala e huude aro hande kadi ko ɗo wonde e darade mawɗum ko ɗo ha ɗo dowti en haray ɗinɗo yaha juulu leeƴe darde nayyi wawa juuluɗo jemma fof juula suba ha darde ɗiɗi pet wawa waluɗo juulude musidɓe tedduɓe tago oɗo wersiɗo e ɗum ɗo o kontina e ɗum kadi o wajatake o nana onne aɗi taw si awdi taw o arata jama o arata muhadara o arata darsu mimi wi ɗo mawɓe meɗen woodi ɗo ɓe fayi ɗum ha ɓe nan sidaji kaari janggaali ara janggaali ka makko
tena sa jangali ko jangi wondo tena ona sipai ku masali ke jangu de yeti ko ndu wana nai ma ba sipai ku na banonga jangu ko ka alwa o yari ani mo wana na uzo ka wana ala ya khamisa so arti tena mai juma mai ta ma se wata tawa dede wannan ko kan ko ma dan o we anau o we rupro ona tabu ene ngande fayde ya dalo kada kama rekodo wona do ngara no jala fi be ni na tata wona do ngai di je no so da ya wona ina misi o kata boy au kai yoni koy kai na o fo kai ya o fre o fo no fela tu yi kai wala dila kota wala dila ba wala la bapa wala la kena na wala la misi o kata boy umo sa su ku boy umo kata boy ya do ya ba o ke boy wona gangu de awa ɗo aussi ɓe tedduɓe premier fois de kala goɗɗo si o waɗi taw amu ko wino de ñande ko mosqué turkiɗo gamere ko jombata ko puyda si gamere ngo jombi puyda koɓe dikkuro maɓɓe o ko basa jadduro maɓɓe o ko majje yani onne nette tammo maɓɓe on ko jasa sa woni amu a jangata diina ajanga odo na vido nanobe français ana ajangata français ajangata anglais ajangata arabu ajangata ndete ai awonta dula do kedo tawa dan na duli da so na yimbe o ta so awandi to yimbe an hay fus an gari bali no kurma don to nan no kurma wo fode no kurma an goya won don tum kiloji banu adama kurma rana fore banu adama ko na fore dem mare amma mumunte di nay di ngam ni gan don na ko bon jaddo do buri nafo gari na gene gari bali amma banu ana dawa yon de jalo nafo dawa yon to so ko nafo dawa yon de non kadi to so ko mo kokka bu wana na ila bi na ila kabandu na ila kanafa dawa yon de pongol jalino hansorman ko inglisi ya tako hara dawa on ne te kadi hala nafai ona ma anda ayi mu anda ya ona fera duyi anda habbi dum bande jodo do. Enfin, vous allez nous permettre de traduire la dernière partie concernant les avantages, surtout multiples, que vous pouvez avoir en accomplissant la prière en communauté avec le mosquée. Le prophète Mohammed a ciblé 2 moments de prière qui ont des avantages multiples, à savoir la prière de l'Isha et la prière de Souba. La prière de l'Isha qu'on a compris chez nous généralement à 20h, que celui qui l'a compris dans la mosquée est comme s'il avait accompli la moitié de la nuit. La prière. C'est comme s'il priait pendant toute la moitié de la nuit. La prière de l'Isha en communauté. Et que s'il accomplissait ensuite la prière du soir, on accomplit généralement entre 5h et 6h, toujours dans la mosquée, c'est comme s'il aurait accompli la nuit entière dans la prière. Donc celui qui accomplit toute une nuit, une prière, c'est comme s'il avait prié Isha à la mosquée et s'il avait prié aussi la prière de Souma à la mosquée. Donc il a prié toute la nuit. Voilà l'avantage multiple qu'on peut tirer de ce hadith-là qui nous encourage à accomplir la prière en communauté, surtout pendant ces 2 prières-là. Enfin, il nous a exhorté à l'enseignement, il nous a exhorté à l'éducation de nos enfants, il nous a exhorté au courage de soi-même et à compter sur nos propres efforts. Que celui qui n'a pas vraiment le courage de bien étudier ou bien de bien travailler, il ne pourra pas servir la société. Celui qui veut servir la société, il doit se lever, il doit travailler,
il doit être propre, il doit être croyant, il doit compter sur ses propres efforts afin qu'il puisse servir, surtout servir d'abord et servir la communauté. Il ne doit pas rester là en étant naïf. La naïveté ne sert à rien. Ça ne sert pas à la communauté, ça ne sert pas à la personne. Donc, l'objet de la créature humaine, Allah a dit, c'est de servir Allah. Pour servir Allah, il faut accepter les enseignements du Coran qui nous exhortent au travail, qui nous exhortent à l'adoration, qui nous exhortent à la recherche de la connaissance. Donc, à ces termes, nous allons clore notre assise, notre conférence, à travers les prières que vont mener nos imams et nos églises, Inch'Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Aray madan yafi na yakalo madan yafi na mawke juli tene imamu be e adi bedo be juli mongo pa ala juli ala aray engeni woni pai bala ditati ala ko jange fire kula fire france aray na kanisa mengu mande wanasta wa minkum ala ditala aray madan yafi na nono eden jarna on kadi werta no needi onno indede waɗa ɗiɗi ɗo en nanaali téléphone no sona en nanaali e yaalno sowndire aray nde nokkure ɗo noon no anndira ɗum aray meɗen jarna mawɓe juuɗiɓe nden wertano mawɓe juuɗiɓe nden e imamuɓe e ardiɓe ɓen e karti en ɗo joni e sefkare sef karti en ko wawta yewtude o ko si tawi ɓe ɗo nanima en jarni kadi jama seeniɓe laatinani e yewtede mi ƴettiɗi ɗeri mi joɗike mi wowdi ɗo mi ari ɗo cheikh alfahaden ɗo ɓe maki ko toɗisaden ɗo a wiyayina on ko mouradia wiyete namo hawta aɗa en jarni jama o e weltanike kadi mo siɗɗo on ɗo aɗo ko français jam wiiten on e ndette wota ɗum wonno an hayno ko a wokkita ko ɗum ɗon haray en weltani jama o taari arɗo ɗo o yiiɗi tapiiji ɗo iɗo naali si additi naaya alquran andi si juuɗide no darnede ɗon saabu simon no ɓuri ɗon bisu quran ko si tawi nde gasi on tuma noon ara ɗon julnugo ɗon ara ɗiɗi si juuɗide no darnede saabu simon no ɓuri bisu quran taari ɗo goɗɗaari bande saabu simon goɗɗaari darikeɗa jangi hara ko ira murattala jayyida haaniya wonne ndete so rewtide kami ɗum fofo ɗon ɗum baddataɗa ɗon hay ko moɗo kala yo eto docteur mamadou ribari ñande sifaton ɗo ɓe maki wo ka wonɗa eto wono waɗa batte ɗo eto waɗa batte ɗo wo tawata hara ha to jinɗo wo ha to jina wo ha kadi a ɗaɓɓite aray ɗe weltani jama on sukku tawɗo ko sukaɓe ɓuri hewde on ɗum waɗi ɓe julde jama ɗo on ɗum rewtiniɗen hawnaki no gasa ɗo kamɓe imamuɓen ɗo ɓe sikkayno ko fi honno ramadan no hani ko gonga koye wawa sittode seeɗa kono ko honɗum rewtiniɗen ɗo wiyeteɓe ɓen alhamdulillah ɓen ɗo wakki hay julide joni hewan ɗo nen ami karamo koɓe goyɓe ko biisal qawm la yarifuna rabbahum illa fi ramadan ala yarifuna anna rabba shuhur wahid ɓen noon ko yimɓe ɓe moƴƴa ɓe annda joni maɓɓe kamɓe sina e suumaye kamɓe ɓe annda joni lebbi ɗin sappo e ɗiɗi fof no fota aray ko kantinagol e fii ɗum ɗon e imamuɓe famna noddude allah jilamin allah jalfamat fii ko mawdu kono tawi waɓuton no raɓɓiɗiri tan seeɗa ko fanandi hewtide ari ko kam saare mi waali hakki aray armi ɗo maafi moƴƴa ko honno mi waɗi jaati mi waali ɗon tamen paameɗa aray mi gantino e maɓɓe komi wowi mi diisinotoɓe ko mawdu on ɗum e waɗta no hawno haala ko ramadan aray mi yaafino e mum kadi duuti konngol inchallahu aray mi weltaniki on kadi neediniki seenagol hebbina juuɗiɗene kono ne'agol kadi
nukigo me ya muadara me wonta bano tanzil yo be moja je haki de do ha muadara la e wata ni ko me jarniyo yalla wata no buri ya rabba ha de ma